Hari ke Minggu Senin Selasa, ini hari Selasa, nanti malam sudah takbiran. Tuh anakku masih posisinya berinfus ria. Sebenarnya anakku ini di 2023 udah omlam 3 kali. Dia kayak ada infeksi, jadi cairan lendirnya itu di paru-paru, jadi bikin infeksi. Sakit. Iya, besar. Ini aku besarin dulu. Mana ya tadi ya? Lebih besarkin ya, di sini ya. Tuh. Terus ya gitu. Jadi setahun 2023 itu opnam 3 kali. Dan ini 2024 opnam yang perdana. Sebenarnya sakitnya itu dia itu panas gitu, terus ya ada sedul-sedul hidungnya rada beler. Nah, kalau di 2024 awal Januari sampai sebelum opnam ini dia 1 bulan tuh sampai 1 bulan sekali atau 2 kali itu ke dokter, langsung dikasih antibiotik lah. Cuman kemarin tuh aku telat, jadinya akhirnya dia ya opnam gini dah. Karena mikirku cuman panas gitu. Karena anakku itu nggak pernah nggak keluar kemana-mana, cuma anak rumahan, nggak pernah ke mall, nggak pernah jalan-jalan kemana-mana, cuma di rumah. Paling keluarnya itu cuma di teras depan terus masuk, udah gitu doang. Dan keluarga kita nggak ada yang sakit flu, biasanya mungkin kalian ada yang bawa flu gitu, nggak ada yang sakit sama sekali, tapi dia malah sakit sendiri. Kata dokternya mungkin badannya keluarganya ada yang membawa virus gitu, tapi ya gimana ngecek virusnya kalau dari mana-mana. Masa di depan rumah gitu kita harus sterilisasi gitu ya. Badannya kita basahin grojoki kabeh lagi mlebu omah gitu. Kayak mungkin kayak gitu gara-gara ada virus yang dibawa sama keluarga gitu. Mungkin di badannya atau bajunya bagaimana, mungkin kayak gitu. Nggak tahu dah, penyakit zaman sekarang tuh aneh-aneh. Panasnya tuh sampai 40 dia tuh. Jadi 1 hari itu sampai 2 hari ya. Dari pagi, dari siang sampai besok pagi subuh itu 39 40 39 40 gitu. Dan ini nggak tahu dah, pokoknya kalau udah kayak gitu ya wis. Padahal kalau seumpama pas awal puasa itu sama 2 minggu, awal puasa sampai 2 minggu itu nggak kenapa-kenapa, padahal itu pernah sempet tak ajak teraweh, dan itu ketemu banyak orang, ada orang batuk dan sebagainya, rapopo blas, ora watuk, ora mumet, ora kepiye-kepiye blas, rapopo. Aneh kan. Ya udah, dia lari-lari di masjid kayak gitu, maka kita kan ya udah aman gitu. Tapi setelah itu aku memang nggak pernah ajak dia ke masjid, karena kan dia masih kecil dan seneng lari-lari. Aku ora kepenak karo wong-wong sedo sholat gitu, jadi udah nggak pernah diajak lagi ke masjid. Jadi selama 1 minggu 2 minggu, nggak sampai 2 minggu, selama 1 minggu itu tak bawa ya sholat subuh dia udah bangun, karena kalau kita sahur apa segala mungkin keberbeken tau, terus dia bangun minta ikut sholat, tak kasih mau kena gitu. Sholat subuh, sholat sisa sampai terawih itu ikut terus, hanya karena dia pentalitan melayu ngalor ngidul ya wis, dadi ini ora tak jak gitu, gak enak sama orang-orang yang lagi sholat. Lah udah, terus udah kan itu baru 1 minggu ya. Lah kok ini mau lebaran, hari Minggu, hari Jumat, hari Kamis itu kok anget. Lah tak kasih obat penurun panas sama obat batuk. Obat batuk yang sisa bulan lalu berobat. Masih ada satu kan bubuk kan, dia tak minumin. Hari Jumatnya itu seger, melayu-melayu, ora batuk, ora apa, badan ya ora anget hari Jumatnya. Terus apa namanya? Hari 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 malam Sabtu itu kok anget lagi. Sabtu pagi yo anget, sore akhirnya tak bawa ke rumah sakit, disuruh opnam. Dia tak coba, walaupun panasnya 38 tapi masih kan, karena mau tak coba rawat jalan gitu. Lah ternyata kok hari hari Minggunya malah panas hampir 40 itu siang-siang. Ya udah, langsung tak bawa ke rumah sakit, opnam udah sampai sekarang nih hari Selasa. Jadi kita lebarannya di rumah sakit.
Kalau sekarang udah nggak kasih paracetamol karena udah nggak panas. Hanya tadi masih antibiotik masuk, obat batuk pileknya masih masuk karena masih batuk kan tadi dengar suaranya. Ya mungkin kayak gitu. Kita di Hidayatullah. Dan aku menunggu istriku datang karena dia ngurusin kerjaan di kantor BPD DI. Ya buat teman-teman semuanya, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Mudah-mudahan tahun ini kita mendapatkan kemenangan, lancar ya semuanya, ibadahnya lancar, puasa lancar, tarawihnya nggak putus kemarin, mendapatkan berkah dan kelancaran dalam hidup dunia dan akhirat, keberuntungan dunia dan akhirat. Buat teman-teman semuanya yang mungkin anaknya mirip dengan saya, bersabar aja. Dan kalau semua ada apa-apa panas sedikit langsung dibawa ke UGD aja biar mendapatkan penanganan jauh lebih akurat. Ini biasanya aku langsung bawa ke UGD, sehari itu langsung tak bawa ke UGD, misalnya pagi gitu sampai siang panas atau anget aja, anget panasnya ya udah 37 lebih gitu, terus ada batuknya gitu, biasanya langsung tak bawa ke UGD, dapat obat, dapat antibiotik itu lancar. Antibiotiknya biasanya cuma diminum 2 hari, biasanya itu udah bisa bertahan untuk 1 bulan, udah nggak kambuh-kambuh lagi biasanya gitu ya. Mudah-mudahan teman-teman semuanya sabar aja dan semangat ya Dek. Ana tinten, tium ape, nggak mau mati. Adik ngantuk Bobo, ya udah Bobo. Assalamualaikum, dadah teman-teman. Sira Bobo dulu ya teman-teman.